الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Bóli de Sura Bakarar ayat nombor 187. E ayat ibá nazil óibar age ruzat mazé bibi ókkol loiyóre ham bistóri gorá jayez no accíl. Ar baáz tofsirot mazé endilla asé, ke sáhaba keram ókkole nize nize nafosón buzitó. Ar 24 gónda, 24 gónda ruza raká foittó. Ecár tolotiyóre cúru ruza, rait íba guñça, tarfor din din guñça. Eé? Raite dine de. Raite dine. Endilla accíl ruza. Tóile zeilla niki yar age hoó giyé, ruza hoóde íba hár ummot, hár koumor uore accíl ruza foroz. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Tuáñrar uore ruza foroz gorá giyé, zendilla tuáñrar agor gúnor uore foroz gorá giyíl. Ruzar alok alok hálot, alok alok hókum, endilla accíl. Toi yahá tok ke nizor nizor bibi ókkol loiyóre jima gorá, mubasharot gorá, mila, yían jayez no accíl. Ziín niki ayat ibá nazel ói baade jayez óiye diya. Ejazot óiye de. Ar ahér insán to, insán hísafe sáhaba keram ólor bútore baáz kiyóttun bibi ókkolor sáñte jima gorá óigiyoi de endilla asé. Yahá tok ke Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttu endilla óigil goi. Zette ecáror baade, ziyán niki e thaimor ruzar thaim accíl, nizor bibir loiyóre taallukat óil. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé zaiyóre hoiyé, ítara hotáre no cupaitó, no luwaitó. Zene sáf ói zaibolla bicí fikir táito. Tóile yíantu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allar hókum loiyóre touba goríbolla hoiyé, touba goijjé, Allah taala toubare kobul goijjé. Tóile yar baade óite ejazot diya giyé diya, raitor thaimor mazé ruza yó nái, ar raitor thaimor mazé de asé bibi ókkol loiyóre taallukat ó gorá zaibo, yíanor ejazot millé. Endilla zodi honíkiye iftar goríbar age, iftari goríbar age gúm zai félaiyé, gúmot mazé íbar iftarir thaim giyé goi, tóile íbaye ar iftar ó gorí no faribó, ekkubare dhobol íbattú ruza raká diya foribó. Yá iftar hoóñtte goijjé dé, gota hailla ecár ottót lóti niyot goijjé dé uwá. Ji. Rait íba guñça giyé goi, tarfor din din guñça giyé goi. Abar hoóñtte goríbo dé, ecáror age age thaim yíanot iftar goríbo dé. Toi Kais bin Surma rodiyallahu taala anhu, Íba kéti goittó de manúic, mehénnot goittó de manúic. Buhári Córifot mazé aiccé, íba mehénnot goríyoré góror mazé aiccé, bibiré hoódde kessú háiballa loibálla, ki faiba soó. Bibiye hoódde górottu kessú nái, aññí honó egana gucíttú otóba dháhor maincóttu kessú tuwai sai. Ne hoói bibiye tuwaiyóre aite aite íbaré gúme dóri giyé goi. Tuwai loiyóre aiccé, iftar goríballa cis. Kintu íbattú gúme dóri giyé. Tóile gúme dórat mazé iftarir thaim yían giyé goi. E thaimor córiyot mutabek íba ar ki gorí nofaré, gúmottu uçíyoré kessú hái nofaré. Yá 24 gónta ói giyé goi, agala 24 gónta táa foribó. Abbar muúmikká 24 gónta táa foribó. Ekkuare 4 din. Toi tarfor din dinor mazé íba bihúc ói giyé goi. Lagatar eto din ói zargoi duwa. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé hóbor yían giyé. Tóile ayat íba nazel óiye. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Hálal gorá giyé tuáñrálla bóli ruza ókkolor raitot mazé jimá gorá. Ar-rafasu mani jimá, jimá gorón. Ar bou adde zamair mazé cáhawotor hotábattára hoón, mozar hotábattára ziín oinno kiyólla fúnile aifó. Iín ó rofosor manir mazé. Tóile tuáñrálla hálal gorá giyé Romzanor dinot noó, rait ókkolor mazé bou ain loi kena gom lade hotábattára, gaa keñsa óde hotábattára hoói faribá ni? Toi baki muúmikká ziín ziín asé, iín tin ó faribá, en eriya. إلى نسائكم, tuáñrár maiyafuain ókkolólla bóliyore. Yáni tuáñra maiyafuain ókkolór sáñte ham ín gorí faribá. Maiyafuain mani ene rastat áñçi zadde maiyafua uggúa noó. Bou ókkol, neká goijjá bou ókkol. Tóile maiyafuain mani neká goijjá bibi. Ne? Zaga zaga hádisot ar Kuran Córifor ayatot ar mosáilor kitab ólor mazé lofzor nesa loiyóre hoó zaibou. Nesa mani toó maiyafuain ókkola. Ji. Toó kintu ei Kuranot, hádisot ar mosáilor kitab ókkolor mazé beci issá nizor nizor bouwóre yó nesa hoiyóre hoó giyé. Ji. نساؤكم حرث لكم. Tuáñrar maiyafuain ókkol tuáñralla kéti. Kétir. Tek, maiyafuain ókkol mani ede, toré kéti hoiyé Allah Kuran Córifot ikká. Endilla noó né, neká goijjá bou ya. Ji. Ar هن لباس لكم, hoóde ítara tuáñralla lebas, lebas. Lebas hoiyé dé, lebas toó hoór ziín añára gaat di fucák eriya. Ji. Toi maiyafua tuáñralla lebas, وأنتم لباس لهن, tuáñra ítaralla lebas. Tuáñra ítarar fucák, ítara tuáñrar fucák, mani bou. Ne, ene rastattú áñçi zadde maiyafua uggúa mondittú, ibáre dóri, tui añár lebas bóle, en hoibó, burha turha kúli loiba saiyó. Endilla noó né? Ji. Tuáñra ítarar lebas, ítara, ei, ki nam hoó, ítara tuáñrar lebas. Lebas ká hoiyé, lebas hoódde maincé hoor gaat de diya, hoor yíanor hoókkán faida. Ek te ki gaar mazé aramiyot mile, mousomi saippá. Hoor gaat dile gaaye aram fa. Cítkella mousomot ekká muthá hoor, dhañço hoor gaat dile zagin hoó, gorom gonzi hoó, gorom bazu hoó. Ene ekkána rui ola mikká gaat dile gaat ekká aram aram nolane gorom gorom. Toó bouwor zoriya yó tuñí aram faiba. Étalla lebas en hoó giyé. Bouwe yó tuáñttú endilla aram faibo, étalla. Ene endilla. Ezzon arezzonottú aram faiba, fuainna kéla, bodola bodoli. Aramiyotor mazé, cántir mazé eriya. Ji. Tóile hooror zoriya, lebasor zoriya zeilla cánti fa. Goromor mousomot ekká fatol mikká gonzi gaat dile ó, fatol mikká hoor gaat dile, futar hoor, iyóttor mazé ekkána gorom hom lage, ekká cánti cánti mikká lage. Batacor mazé boile aró. Ene? Tóile mousomi saippá hoore zeén tuáñr gaar mazé aramiyot foóñsar, tuáñr diloré cánti foóñsar, tuáñr bou tuáñlla, tuñí tuáñr bouwólla cánti, cántir zinis. Étalla lebas en hoiyé dé. Accá, lebas loiyóre gaa loi ebbe bazáiya. Hoor gaat dódde ín leadde gaa loi mazé honó porda nái. Mazé. Tóile bou adde tuñí loiyóre ílla beporda ói faribá. Étalla lebas en hoiyé. No? Tóile lebase manúicor sotororé aiboré cúfa. Bou zamair mazé ezzone arezzonor aiboré cúfa. Étalla lebas en hoiyé. Ene bouwóre lebas ká hoó foijjé, ín wajá ókkol ín eriya. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. Allaye zainné, Allattú zana óiye, tuáñra nizor nofsór uore héyanot goijjó dé, yáni tuáñralla bóliyeré Romzanor rait ókkol, rait ókkolor mazé ki no accíl, bou ókkol loi matá, bula, mila, iín hálal no accíla. No táki baade yó hoiyé dé éilla Kais bin Surma rodiyallahu taala anhu, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Kais bin Surmattú hoiyé dé, íba gúm giyé dé, bouwe hána tuwai ainte ainte íbattú gúmot fori giyé dé. Accá, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu aró hoggúa sahábir nam aiyé, tóile bouwor loi milmilaf óiyeré Rosulor hañsé córminda óibar lagiyé. Te Allah hoódde, aññí tuáñrar córmindagiri kobul goijjí, yáni touba kobul goijjí. وعفا عنكم, ar maf gorí di tuáñrattú. Óiye dé hotá iínoré maf gorí di. فالآن باشروهن, ehón tuáñra mubacarot goró. Né? Ehón hókum yían nái ar. Romzanor rait óile uddá bouwor loi kessú gorí no faribá hoódde, yían hókum tulí luwa giyé, فالآن باشروهن. وابتغوا ما كتب الله لكم, Allaye ziín tuáñralla leikké iín talac goró, yáni mubacarot, milmilaf, bou zamair motolob cúdu cáhawot fura gorá, moza luwa no. Fuain suaindor kessú acá yó táke. Tóile Allaye zaré ze fua dibou, maiyafua ók, morotfua ók, hala ók, rañga ók, ziyán tokdiror mazé Allah lekí diyé, zar mukaddorot zibá asé íba faiba. Tóile talac goró. Yáni mujamiat gorí, jima gorí, milmilaf goríyeré Allaye leikké dé íba tuwó. Allah tuáñraré fua sua uggúa dibou. Aññí hoitó sar. وكلوا واشربوا, ar hálal hoó, hálal fiyó. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض, yahá tok ke tuáñralla bóliyeré zahér ói zagói sáda dair, sáda lain. خيط الأبيض mani, ó binna fozorot mazé azan tazan de diyar age age mikká yá, asmanor kinarattú hañsattú uggúa sáda mikká lain neile. Zibá dinor giya deddiya, hóbor dedde dinor en hoóddiya. من الخيط الأسود من الفجر, fozorottún. Dase, ei háite aswad hoódde hala dair. Yar age dair íba hala accíl. E hañsá loiyeré guñça hala éilla accíl. E hala íba asté asté hótom ói sáda dair íba aiyér dua. Fozoror woktór, mane dinor foóror uzu aiyér cómo. Hotá yían buzádde. Tóile ói sáda dair zibá asé uá, íba zahér ó foijjonto ki goró tuáñra? Háfiya goró. Goró. Subá sadek. ثم أتموا الصيام إلى الليل, yar baade ruzaré ki goró? Fura goró rait foijjonto. ولا تباشروهن. Ar ó yar age uá bou tolloi milmilaf gorí faribá, ruzar rait ókkolor mazé en hoiyé dé uá, íba loi ekkuare tuáñra abator dhoil goríba saiyó, eçé tuáñrattú etekaf bowa foribó dé thaim ó asé uá. Ín alok mosala, etekaf Romzanor cúruttú no boiyé, cécottú no boiyé, fura Romzanot ekkuare 30 ruza bekkún boiyé, akérottú boiyé, mazottú boiyé. Ene, tóile eçé amotta futunir mare dhaki dhaki aní sodor bodor no goijjó. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد, zeéñtte mosjidor mazé etekafot boiba, éñtte asu asu íba no goijjó. تلك حدود الله, ín Allar gíra, Allar hód, Allar border ín. فلا تقربوها, ínor dhákot de no zaiyó etekafor thaimor mazé. Ne? كذلك يبين الله آياته. Endilla gorí Allaye nizor ayatoré boyan goré sáf gorí. للناس, maincólla, لعلهم يتقون, take manúic tokwa wala boni fare fán.